Mandi tabatel tuba ndibulise kubantu bonke abakhoyo namhlanje that are joining us for this devotion. I welcome all the Wesley Guild SA followers across the connection of the Methodist Church and across the globe. This movement is an international movement. Igama ngumlamli wakwaThomas, a preacher based in Tembisa, second under the Superintendent Reverend Umandla Vika, and my minister, Reverend Nomathemba Mnanzana, under the Highveld and the Swatini district. Masindulule khamentenhle yokuthandaza inkonzo yethu yanamhlanje with a call to worship, as you will be joining me in worshiping together with this psalm, Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in greener pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He lead me in path of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff comfort me. You prepare a table before the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Let me repeat this one. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord. Masi tandaze. Thixo namandonke mhlekazo mhle wamadinga. Mthetheli lodume ngokulunga. Ninto zonke kubo bonke oThixo, akekho uThixo ofana nawe. Thixo namandla amakhulu, sibulela Thixo namandla into kokuba ngabana wena unguThixo wethu. Umhlambi Thixo namandla sibazamile abanye uThixo, asafumana befike befana kunye nawe. Kodwa ngalomzuzu Thixo namandla sithi thina kubo bonke oThixo, akekho uThixo ofana kunye nawe. Mthetheli lodume ngokulunga, sisondela kuwe Thixo namandla kuba wena usigcine wasilondoloza. Mthetheli lodume ngokulunga, ngale mveni yemini yanamhlanje yangomgqibelo on the 28th of June, Thixo namandla amakhulu, sithaba Thixo lungileyo, sisithi sisondela kuwe kuba wena unguThixo nencebe engazange iphele. Mthetheli lodume ngokulunga, siyakumema ngalokulunga, sisithi ngena nokungena kwethu kule nkonzo yasebusuku nje. Thixo namandla onke sibuva ubukho bakho kwindawo ngendawo esikuzo, esimamele sikuzo. Thixo namandla amakhulu, umoya wakho yingcwele. Mthetheli lodume ngokulunga, mawufukame Thixo namandla kubo bonke abantu Thixo lungileyo abakwinxalenye yale nkonzo. Mthetheli lodume ngokulunga, kwimeko ngemeko abazibhaqa bekuzo. Mthetheli lodume ngokulunga, wena wabathi uhambu ngofefe lwakho lwasezulwini. Hlala ke Thixo namandla ungene kunye nathi kule nkonzo, kuba simazi omnye uThixo ngaphandle kwakho, kuba wena uzizinto zonke kuthi. Siyakubeka ke Thixo namandla, sibeka le nkonzo kuwe Thixo namandla amakhulu, sisithi ngena nokungena kwethu Thixo namandla amakhulu. Bakhona Thixo lungileyo abalibeleyo umhlamba abalungisele lokungena, kodwa they are having the technicalities Thixo lungileyo. Yiba nabo mthetheli lodume ngokulunga, because you have made this day, you have made it Thixo namandla amakhulu an opportunity ukuthi badibane kunye nawe in this forum Thixo namandla onke. Siyathandaza ke Thixo lungileyo, ndingakunyanzelisi nthandaze emagameni amathathu, emagameni lakaThixo uyise, uThixo unyana, ngoku nangonaphakade. Amen.
Masifumaneni isifundo sethu esokuqala nesokugqibela sibhaliwe kwivangeli ngokubhalwa nguLuka isahluko sesezibhozo. Siza kufunda kulamqolo wama-26 sime kulamqolo wama-39. Let us get our first and last scripture reading on the book of Luke, the Gospel according to St. Luke, chapter 8. We'll be reading verses 26 to 39. I ask and invite you to take your Bible as I would be reading ukusave ixesha khamendenhle ethandwa lelizwi likaThixo siza kuyifunda ngolwimi olulodwa. NgesiNgesi, the heading says under the English Standard Version, Jesus heals a man with a demon. Masifunde ke nabo bayifumeneyo. Verse 26. Bahambela ngokomkhombe ezweni laseGadara elikhangelene neGalili. Ke kaloku akuphumele emhlabeni kwaqubisana naye indoda ethile iphuza emzini ibisekukadi nedimoni. Yayingambathi ngubo, ingahlali ndlwini, isuka ihlale emangcwabeni. Ithe ke yakumbona uYesu yakhala kunene, yawa phambi kwakhe yathi ngelizwi elikhulu, yini na enam nawe Yesu nyana kaThixo senyangweni, ndiyakukhunga ukuba ungandithuthumbisi. Kuba ebethethe umoya ongcweleleyo ukuba uphume emntwini lowo, kuba bekuba futhi umthi hlasi wayembotshwe ngemixokelelwano nangamakhamandela egciniwe, asuke azijace izibophelo, aqhutyelwe yidimoni entlango. uYesu wambuza ke esithi, ungubani na igama lakho? Uthe ke yena, ndingumkhosi. Kuba kwakungene kuyidimoni ezininzi, wayembongoza ukuba angazithetheli ziye kungena enzonzobileni. Bekuko ke apho uxhuku lwehagu ezininzi lusidle entabeni zaye zimbonga ukuze azivumele ziye kungena kuzo. Wazivumela ke, ziphumile ke idimoni emntwini lowo, zangena ezihagwini. Lwaza uxuku olo lwaphaphatheka, lwehla eweni, lwelwa edikeni, lwarhaxwa. Bakubona ke okuhlileyo abo babezalusa, basaba, baya kubika ekhaya nasemphandleni. Baphuma ke abantu baya kukubona okokuhlileyo, beza kuYesu. Bamfumana ehleli umntu lowo, beziphume kuye idimoni, ambathisiwe, enengqondo, ephilile, engesezinyaweni zikaYesu. Baza boyika, bathi ke nabo bambonile, babikela abantu ekuthiwena uphilisiwe obephethwe zidimoni. Yamcela yonke inkitha yommandla wabaseGadare ukuba emke kubo, ngokuba babebanjwe kukoyiko kukhulu. Uthe ke uYesu yena engene emkhombeni wabuya. Ke kaloku indoda leyo zaye ziphume kuyidimoni yayimkhunga ukuba ibe naye. Ke yena uYesu wayindulula esithi, buyela endlwini yakho, ubacacisele oko zingako iindaba zikaThixo akwenzele zona. Yemka yavakalisa kuwo wonke umzi oko zingako izinto uYesu ayenzele zona. Eli silifundile ilizwi lenkosi. Inkosi ke ehlala emazulwini mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Khamentenhle ethandwa lilizwi likaThixo. Masifumaneni njena ivesi esiza ukuthi sifumane lenkonzo yanamhlanje kuyo kule ncwadi sifunde kuyo, incwadi yona kaLuka chapter 8.
kunamazwi phana verse 28 afundeka ngolu hlobo. Itheke yakumbono Yesu, yakhala kunene, yawa phambi kwakhe. Rhamente ntle ethandwa lilizwi likaThixo. When he saw Jesus, he cried out and fell down before him. Nanku umgomo esihamba ngawo namhlanje kule nkonzo. Uthi, in Jesus' name, all knees shall bow down. In Jesus' name, all knees shall bow down. Ndivumeleni ke rhamente ntle ethandwa lilizwi likaThixo okokuba ngabana ndibe nale sub-theme esizawuhamba ngayo namhlanje phantsi kwale main theme ethi ngegama likaYesu onke amadolo ayakuguqa. Nansi sub-theme yethu yanamhlanje ithi a divine confrontation for our healing. A divine confrontation for our healing. Rhamente ntle ethandwa lilizwi likaThixo nguLuka lona. nguLuka lona. uLuka usibalisela elibali likaYesu emveni kwento kokuba ngabana uYesu ezolise uqhithelo elwandle. Kubuyatsho nombhali kuleli xesha xa esondela apha eGadara abasuka kwicala endilikhangeleyo ukuthi njengoba besiza apha eGadara basuke eGalili kuba iGadara lena ijongene kunye neGalili. Uthi ke ngoku xa yesiza kwakhona oluqhithelo uYesu waluzolisa. Kuyenzeka rhamente ntle ethandwa lilizwi likaThixo xa kuza kuphiliswa kuba nezinto uThixo aqala zizolise ezimpilweni zethu. Xa uThixo ezawusebenza kuthi kuba khona izinto ezizolayo, kube khona a perfect silence so that uThixo uzawubona nawe into kokuba ngabana kungamandla kaThixo angazowusebenza ngoku. UYesu ke ngoku uyafika kulo mmandla waseGadara. Uthi umbhali lo mmandla waseGadara ngummandla wama-Gentiles. Yindawo wena ebonakalisa into kokuba ngabana the presence yayo asondawo engathi umoya kaThixo ungafukama. Yindawo engcolileyo kuba ibingengawo amaJuda bewehlala kule ndawo. Ithi le nto yawufika kum kuba namaxesha when our physical being, our health, our soul that needs healing, ozeki kwindawo that is in a foreign place, kwindawo that is unclean, xa sidinga uncedo, xa sidinga imbiliso. Ithi le nto ozeke sikwindawo umzimba wethu ongaqhelanga uba kuyo, ozeke sikwindawo spiritually that is not fit for us, a place that is unclean. Ngoku Yesu ufike eGadara kwindawo enjalo. Uthi ke ngoku awukwehla emkhombeni rhamente ntle ethandwa lilizwi likaThixo. Udibana nale ndoda iza kuYesu, iza kuye, ayinxibanga, ayombathanga, ihamba ngaze, ihamba ngesuti yesele. Iyabona into kokuba ngabana isidima sayo sesaphela ngore. When a person is naked, ithethi into kokuba ngabana the dignity yakho ayisekho kuwe kuba lonke ilizwe libona ubuwena, libona ubujacu bakho. Ithi yakumbona uYesu le ndoda yasondela. Ithi ke ngoku le verse sithetha kuyo itheke yakumbona uYesu yakhala kunene yawa phambi kwakhe. Now you need to differentiate into kokuba ngabana there is this man
kukhona lo muntu ungumntu, kukhona lo muntu uphethwe zidimoni. At the time uYesu esiza ibe ile ndoda ngokubuntu bayo, ubuntu obu uThixo wayidala yafana kunye nayo. Yiyo leniza kuYesu ikhala kunene, yaguqa yawa phambi koYesu. Ingqina ke umgomo wethu wanamhlanje othi in Jesus name all knees shall bow down. It is because lo tata okanye le ndoda ibifuna uncedo kuYesu, kodwa kunento engaphakathi kuyo yona engafuni uncedo kuYesu, kodwa ithe yakumbona uYesu yasondela yawa ngamadolo, yawa ngamadolo. Qaphela ke ngoku lento, qaphela lento, the demon immediately uYesu esehle emkhombeni, they recognized i-authority kaYesu. They recognize the authority yakaYesu. Ethi lento igama likaYesu and the presence yakaYesu evoke the submission of the demon. Yayenza into kokuba ngabana iguqe sakubizwa uYesu. When the name of Jesus iliyabizwa, kuthi izinto that are within the reach kokubizwa kwegama likaYesu ziqale ziguqe. Ithi lento onke amadolo labizwa igama likaYesu ayangqina, ayaguqa. Uyayingqina lento umpostoli uPawulos kwincwadi yaseFilipi xa yebhalela ibandla laseFilipi uthi kungoko athe uThixo waphakamisa kakhulu, wamnika igama elingaphezu kwawo onke amagama, ukuze ngegama likaYesu onke amadolo agobe. Amadolo hayi njena amadolo, kunamadolo asezulwini, utsho lo mbhali, kunamadolo azawuguqa ngegama likaYesu asezantsi emhlabeni. Uthi nawo abaphantsi komhlaba, ithi le nto nabantu ababhubhayo lakubizwa igama likaYesu bayaguqa igama likaYesu. Utsho umpostoli uPawulos bebhalela ibandla laseFilipi uthe ekugqibeleni zithi zonke ilwimi zixele ukuba uYesu nguKristu uyinkosi, ukuze kuzukiswe uThixo uyise. Kwakuguqwa ke kuKristu kuzukiswa igama likaThixo, kuzukiswa igama likaThixo. Rhamente entle yokubhedesha ithi ke ngoku le nto uLuka kule ndawo esihamba kuyo uzoba into kokuba ngabana uYesu has the ultimate authority. Uyibona lento ngento yokokuba ngabana the demon iye yaza ingafuni yazowuguqa phambi koYesu. Ithi lento ke ngoku every being willing or unwilling acknowledges ubukumkani bukaYesu. Lakubizwa igama likaYesu onke amadolo ayaguqa, onke amadolo ayaguqa. Ethanda engathandi akunothi mani kuguqa amadolo asezulwini, ingelosi zisezulwini, nomkhosi wabakholwayo, umkhosi wabapostile osezulwini. Lakubizwa igama likaYesu ayaguqa amadolo ezulwini. Ithi le nto nathi lakubizwa igama likaYesu kuyanyanzeleka into kokuba ngabana siguqe. Kuthi ke ngoku naba bangafuniyo bakwazi ukuguqa. Masambeni rhamente, masambeni sifika kule ndawo ngoku ethi a divine confrontation. Phantsi kwale subtheme yethu yesibini, kutheni ngoku sizawufaka into ethi divine confrontation. Ithi le nto kuzama ukuxinzelelwa. It is the emphasis yokubonakalisa ukuthi this is not just a struggle. Kwinto odinga imbiliso kuyo ayiso struggle njena ndingayibona mna incinci kum, kodwa kuwe inamandla angapha phezu kwakho. Ithi le nto ke uLuka usibonakalisa into kokuba ngabana this encounter, it was not just a conversation, kodwa it was a divine confrontation. uYesu ayenzayo ukwenzela okokuba ngabana kubonakala ukuthi nguThixo lona that has initiated
initiated this encounter ngayo Yesu Kristu. Whenever we are confronted with situation ozeke nguThixo, uThixo ufuna into kokuba ngabana sibone ukuthi ayi ngakungamandla, kungomnqweno, kungendlela afuna into kokuba ngabana kubonakala amandla wakhe. Khamentenhle ethandwa lelizwi likaThixo ithi ke lento, the word divine isusa the focus from kuthi kodwa ibe kwi focus yakaThixo, into kokuba ngabana now God is about to intervene. Wawukwehla uYesu emkhombeni enyathela kumhlaba waseGadara, ithi lento lifikile izulu kumhlaba waseGadara nakuwe kwendawo kuyo man. Kungenzeka into kokuba ngabana awukakafikelwa ilento kodwa ngoku uYesu Yesu, you are having a divine confrontation. This confrontation may not be between you kodwa ibe kulento ekuhluphayo uzibone wena ngaphakathi so une internal conflict okanye une internal conversation kuba umoya kaThixo uye wafika wafukama kuwe wenza into kokuba ngabana wakufukama ufikama ngegama lika Yesu Kristu, so that whatever that needs healing within your body, lazi into kokuba ngabana you are being consumed in the name of Jesus Christ. It's the confrontation that happened communicate the intensity of the situation. Uzuqonda into kokuba ngabana when you saw uYesu efike eGadara iye yambuza lento into kokuba ngabana yintoni nam nawe Yesu nyana kaThixo osenyangweni. There was an intense communication eyenzekayo into bonakalisa into kokuba ngabana this is not just a passive healing ezawukwenzeka. No, it is not just a passive. Kodwa nenhlungu yakho, it is not just passive. We do not have inhlungu njena ezi-passive ebomini bethu. Zonke inhlungu esidlula kuzo, they make us to be transformed so that sibe ngabanye abantu. Ithi ke lento, when we confront a situation, ithethe into kokuba ngabana if besikonfronta with ubuso obungobubo bukaThixo, ithi ngoku face off sidibane nobumnyama, sidibane nalento ekuhluphayo ukwenzela into kokuba ngabana amandla kaThixo akwazi ukwenzeka. Khamentenhle yokuthandaza, the confrontation with the demons yakumbona uYesu bensenditshilo yambuza into kokuba ngabana yintoni nam nawe nyana kaThixo osenyangweni. Ithi lento, when what needs to be healed from us feels the presence of Jesus Christ, and here iyashukuma, iyanyakaza, kuba khona i-instability, kwakuvakala ilizwi likaThixo, kuba ilizwi likaThixo nelizwi likaYesu negama likaYesu lenza into kokuba ngabana linyikime. Uthi umbhali ilizwi lakho Thixo laphula imithi yemisedare. Ngoko ke when we call upon the name of Jesus Christ, all those that need to bow, they bow. Even those that not need to bow, they bow. Uthi Yesu, when he is confronting as a demon, remember, when he is confronting as demon, uyambuza ukuthi ungubani na igama lakho. Uthi xa yephendula ndingumkhosi. Kuba kwakungene kuye idemoni ezininzi. I do not want to dwell kwinto kokuba ngabana ezidemoni zazingakanani na, kodwa into eye yafika kumengqondweni kutheni uYesu ezawubuza into kokuba ngabana ngubani igama lalomntu. Lento yanika impendulo kwizinto xa bendikhangela ndipicotha izibhalo. Ithi lento uYesu, Jesus prompts the revelation of the spiritual condition. uYesu wanted to reveal the true nature of the possession. uYesu ebefuna ukubonakalisa into kokuba ngabana kukangakanani na. What am I dealing with? When you encounter a person, kuyadingeka into kokuba ngabana wazi into kokuba ngabana ngubani lona uencounterishe yena, whether you are going to size yena by the height okanye uzokwazi ukudilishana kunye naye. But uYesu wanted to know the true
nature of the possession of as a demon. Iti lento ke kwesibini, when he asked this man into kokuba ngabana ngubani igama lakhe, Jesus was trying to establish the authority. Iti lento, the things that consume us, izinto ezikuthi, they have the authority. By knowing a name, it implied power or your authority over the name being, iti lento uYesu into ebezama ukuyiveza apha, ebezama ukubonakalisa into kokuba ngabana zidemoni that have taken over ubomi balomntu. Ngoku ebuza njena ulungiselela okanye he is trying to initiate the process of restoration. Iti lento, when Jesus okanye xa ubuzwa igama lakho kwenzelwa into kokuba ngabana le nto izawufika kuwe ibe specifically kuwe okanye ibe personal kuwe. When the healing, it is to come to you. uThixo ufuna ukwazi into kokuba ngabana kwabantwana bami endimninzi endinabo abasemhlabeni, ngubani lona ekufanele into kokuba ngabana ndirestore ubomi bakhe, kuba ndiyabona into kokuba ngabana izinto that has consumed yena, zinto zenza into kokuba ngabana ingabi nguye lona endimaziyo. Now ithi lento uYesu ngokubuza igama, he is initiating a restoration process so that the true self yalo mntu waseGadara obehlala emangcwabeni azowukwazi. When we are in a state sokuphiliswa sokungaphili, ithi lento, in fact uva nje umuntu xa ekubuza impilo okokuba ngabani unjani, uthi wena uphilile, athi awuphilanga. Now ithi lento, ngokungaphili kwakho umoya kaThixo, he is trying to initiate the process of restoring your true self. Lendlela uThixo akwazi ngayo kuba namaxesha when we come before God, because izinto ezisiphetheyo zenza into kokuba ngabana singabi ngabo aba bantu uThixo asaziyo, sibe sityumpeka esonweni okanye sityumpeka kulento engasiphilisiyo. When we drown in debts zemali, when we drown in those debts financially, asisibi ngabo abantu esibangabo uvendlini kuthiwa ayike ngoku ayisinguye lona simazi. Ithi lento, there's something engekho right, you are not in your true self. Ithi lento, when Jesus asked this man's identity, it was the process of healing the humanity. It was to be reinstalled. Ithi lento uThixo uYesu wanted to reconnect the identity yakhe beyond the position, beyond the possession yezidemoni. Ithi lento ke ngoku healing yethu, not spiritually, not just physically, not just spiritually, but psychologically. Kuba wakungabi nguwe, psychologically it affects you. Indlela, your thought process are not in line. It lendo psychologically, you are not with you. You are not you. It lendo wakuba possessed with izinto that are consuming you. Ongenamandla kuzo. It is socially awubinguye uzubona abanye abantu bebabucala because they do not want to be seen bengengabo ababantu baziwayo because of le meko umuntu adlula kuyo. Udufika abanye abantu xa usiya kubo endlini ungakhange ubacazele unqonqoza abekhona ngaphakathi, uyibona imoto yakhe in the parking lot, ubuthetha naye, uyabona into kokuba ngabana ukhona lo nto apha endlini, kodwa because he is not or she is not herself akafuni ukudibana kunye nabantu. Kodwa when the Holy Spirit ask spiritually ukuthi ngubani igama you have lost your identity through what you are going through. Gogo, we need to reconnect.
We need to bring you back to the society ekwenza into kokuba ngabana ukwazi ukuphila kunye nabo. Ramendentle ethandwa lelizwi likaThixo ithi ke ngoku lento the divine confrontation ibonisa into kokuba ngabana God's confrontation is not to shame us, not to destroy us, but it is to restore us. It is to redeem us. It is to rehumanize us. Kwimeko esikuzo. Ithi lento xa ndizawuyeka sizawuthandaza. Ramendentle ethandwa lilizwi likaThixo. Healing requires a confrontation. You cannot be healed if you do not confront a situation yakho. Uzawukhumbula intombi eyayinethombo legazi, she needed to confront imeko yakhe ngokokuba ngabaniye kuYesu. She needed to confront phakathi kwabantu abaninzi. Wathi ngoku it's the last day, ndizamile zonke izinto kodwa ngoku ndiza kuYesu. I am confronting le meko endinayo kuYesu ukwenzela into kokuba ngabana ndikwazi ukuphila. Le ndoda when it's healing ibiyenzeka, it was because of uYesu needed to move kwindawo ebekuyo. When the Spirit of God is hovering around, ibona into kokuba ngabana kwaThomas ndiyadingeka so that ndizokwazi ukusebenza. Uyazi umoya ube ubona ukuthi le ndawo it is not clean, kodwa when the Spirit of God consume your home, consume yourself, the uncleanness iyasuka. Lento ibingakuphathanga kakuhle yenza into kokuba ngabana kwakufika umoya oyingcwele uphethe amandla legama likaYesu. Kuyenzeka izinto thina esingenakuziqonda. Ethi lento sidinga to confront the demon esinazo ngaphakathi kwethu so that sikwazi ukuthi sikwazi ukuphila impilo ehlambulukileyo, impilo engcwele. We confront ke izigulo zethu so that we restore our identity. We confront izigulo zethu so that we restore our identity, so that xa kubizwa igama lakho kuze wena buqu, kungazi into engabizwa ngegama lakho kodwa isabela on your behalf. Therefore, Ramendentle ethandwa lilizwi likaThixo, whenever we get the opportunity yokokuba ngabana siwe emadolweni kaThixo Yise, uThixo Nyana, uThixo Moya Oyingcwele, let us take that opportunity. Let us cry out to God. Let us cry out to God, because He's the one that possesses the Spirit. Amandla wento kokuba ngabana sikwazi ukuphila. Yangakela amazwi angafumana indawo zokuhlala ezinhliziyweni zethu. Enza into kokuba ngabana sazi ukuthi it is a divine confrontation that is going to enable us to be able to heal, so that sikwazi ukurestore to our being, to our true self. uThixo ke uhlale emazulwini makasikelele ukufundwa nokushunyayelwa kwelizwi lakhe ngoku nangona phakade. Amen. Masithandaze. Thank you Thixo namandla amakhulu. Enkosi mzali ngamathuba okuzuzwa kofefe. Ngalomzuzu Thixo namandla sisondela kuwe. Sisithi Thixo namandla amakhulu wawuke wabaphilisa abantu. Siyabazi baninzi abantu oke wabaphilisa. Abanye Thixo namandla siphila kunye nabo. Thixo namandla amakhulu. When they share their testimony, snathi we get to be motivated. Sibona into kokuba ngabani ukhona uThixo ophilayo. Kwemeko Thixo namandla amakhulu abantu bakho abaphansi kwazo Thixo namandla amakhulu. Egameni nasegazini lika Yesu Kristu Thixo namandla sibize lo gama. Sisithi imbombozone zomzantsi Afrika Thixo namandla philisa abantu bakho. Restore Thixo namandla amakhulu our being. Restore the humanity within us Thixo namandla amakhulu. Makuthi kwemeko sidilishana kunye nazo umthethelelo dume ngokulunga. Sakubiza igama lakho siyayazi Thixo namandla. Okanye sikhule sisiva into kokuba ngabani indlebe yakho ayikude. Okokuba ngabani ngayivi imithandazo yethu. Yayunja unjo kunesandla sakho sikude. Okokuba ngabana singasindisi. Sisindise moya ndino namandla. Sisindise Thixo wethu wasemazulwini. Sisindise umthethele dume ngokulunga. Ewe Thixo namandla amakhulu. Impiliso starts with the confrontation. Let us
confront what keeps us away from you. Let us confront what keeps us away from our partners. Let us confront what keeps us away from our families. Let us confront what keeps us away from our friends. Oh, we pray, Heavenly Father. Oh, hear us, oh Lord. Oh, Nkosi emasulwini, yiva umthandazo wabantwana abancinci. Ngayo Yesu Kristu Nkosi yethu, ngokunango naphakade. Amen. Let us take the grace. When athiko nako kusigcina nokusilondoloza, udusimise phambi kobuso bakho, singenachaphaza lagazi nasono. Kuwe thina sinikezela uzuko imbeko amandla nobungangamsha, kuze kuthi ekugqibeleni kwazo zonke izinto. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us, our families, and our enemies, now and forevermore. Amen. Uthixo woxolo, uthixo wozuko, abe kunye nani, ngokunangona phakade. Amen. Thank you, friends. Have a good night.